Hey dir léif Leit, et ass elo véierel op 7. Ech klammen elo op mäi Frënd de Vëlo fir mäin Hip Cardio ze maachen. Ech hoffen dir verstitt mech, ech muss méi lues schwätzen, mäi Frënd läit nach am Bett. Jo an dann ginn ech trainéieren an nom Training geet et ëm Mondorf. Yay! Bis duerno! Oh mäi Gott, wësst der wéi et heibanne richt? No der Bom sengem Apfelstrudel. Oh fuck. Yay! Sou, elo op de Vëlo. Sou. Dat ass d'Resultat an ech schmaachen dat elo mol. Mega geil! Mega geil! Ech melle mech zréck. Et ass Mëttwoch haut. Mëttwoch, Mëttwoch den, ech verhalen dat jo ni, de 26. Dat heescht Donneschden, Freiden, Samsden, Sonnden, nach 4 mol schlofen, dann ass den Dag do. Mir geet et haut wonnerbar. Ech sinn richteg gutt drop. Ech freeë mech ewéi e Geck an ech si virun allem wahnsinneg zefridde mat deem wat ech elo erreecht hu vis-à-vis vu menger leschter Competitioun. Mäi Kierper onvergläichbar zu deem wat ech virdru war. Wahnsinn, mega gäil, jo. An lo geet trainéieren, ech hu scho mäi Cardio. Dir hutt och gesinn mäi Rezept lo vun de Moien. Ech hunn dat vum Moz. Instagram gesinn an hatt huet en nach vun engem anere Framesch. War ech mol kucke bei dat op Profil, wat dat ass. An et ass eigentlech just ee wäiss geklappt an an den Uewen. Bei 120 Grad eng Stonn, dann dréchent dat richteg gutt aus. Bannendran war et zwar elo nach wierklech naass, awer net dass et zesummegefall ass. Dat heescht war awer bëssfest, awer awer naass bannendran. An dat ass en Game Changer dat do, mega gäil. Jo, ech hunn, ech hat, ech hunn zwar meng eewäiss Omelette och immens immens gär, zemools well ech dann ëmmer Aromat drop maachen. Jo, ech weess, fuerchtbar kënschtlech, mee dat ass egal, dat ass einfach lecker. Mee dat heiten ass och gutt an ech mengen, ech bleiwe lo mol déi nächst Deeg bei deem do. Virun allem kann ech mer den Dag virdru virbereeden, dat hält sech an jo, et ass einfach Volumen iessen, et ass vill an mengs du géings do, also ech hat esou eng grouss Glasschossel voll gemaach, dat ass just 150 Milliliter Eewäiss, mee du mengs du géings do d'Welt iessen an dat ass wierklech vill wäert an dofir wäert ech dann och elo déi nächst Deeg dat doten iessen an dorobber freeën ech mech elo all Moien. Jo, heiansdo maache Klengegkeeten een immens glécklech. Jo, dat war et elo mol esou vu mir. Haut ginn erëm Hënneschtbeen gemaach an Hënner. Och erëm ganz nom Motto deep leaden, dat heescht vill Widderhuelungen, wéineg Gewiicht, keng Paus. Hat ech schonn erwähnt, dass ech déi Traininge haassen? Bestëmmt. Mee wat muss, dat muss. An dat ass déi wichtegst Woch, géing ech soen, Peak Week. Well an där Woch passéiere sou vill Verännerunge mam Kierper. Do steet een all Moien op an de Kierper gesäit anescht aus. Da kann een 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 Owend onzefridden an d'Bett goen a moies opstinn an seet ee, Wow, wat ass dat dann do fir eng Bomm? Dat ass wierklech, dat ass impressionant, wat de Kierper, wéi wann e géing wëssen, dass déi Woch leeft virdrun, ne? Och während dem Training. Ech stierwen, et ass net vill Gewiicht, mee ech stierwen an ech hunn d'lescht Woch nach schwéier trainéiert an elo sinn ech nëmmen hallef esou vill gestuerwen an et ass wierklech, wéi wann de Kierper géing wëssen, sou, elo geet et, elo geet et zum Enn zou an elo muss de stierwen. Mega komesch, mee jo, et ass net meng Liblingswoch wat den Training ubelaangt. Ech hunn se awer immens gär, well et ganz vill mat dir selwer mécht, emotional, motivational, ech hu keng Ahnung, mee deng Motivatioun ass einfach. Op eemol kriss de do esou nach eng Kéier Feier an den Aarsch an du weess net vu wou dass et kënnt, well eigentlech hues de keng Energie méi dofir an du hues, also ech hu lo un der Ernährung déi ganz Woche virdrun genau dat nämmlecht giess wéi dat wat ech haut, also lo dës Woch iessen. Mir änneren och dorunner guer näischt. Dat eenzegt wat mer maachen ass Waasser, dat heescht mir drénken, respektiv ech drénken vill Waasser zwee Deeg virdrun, also ech géing soen Donneschden, Freiden. Donneschde, Freide gëtt ganz, ganz, ganz vill Waasser gedronk. Haut och schonn. Also ech sinn d'office bei 5 Liter den Dag. Dat heescht, et ass net, datt ech wéineg drénken. Dat heescht, ech gi schonn all meng 10 Minutten an d'Toilette, mee 10 Minutten, all hallef Stonn, all Stonn. Ech gi schonn all Stonn op d'Toilette, mee et ass awer elo net esou, datt ech elo 10 Liter drénken. Dat maachen ech awer elo en Donneschden an e Freiden. An dann gëtt ab e Samsden, loosse mer soen sou 12 Stonne virum Concours geet, oder bal 24 Stonne virum Concours, geet keng Drëps méi erof. A wat de Kierper da mécht, ass, e brauch eng Zäit fir sech anzestellen. Dat heescht, hien ass nach ëmmer op deem Punkt vun, oh mäi Gott, ech kréien 10 Liter Waasser am Dag, ech muss ganz, ganz vill Waasser erausschwemmen. An dat mécht en och nach deen Dag, wou een dann einfach näischt drénkt. Heescht, den Dag drop ass een dréchen, dat heescht dat Waasser wat am Zwëschegewebe ass, huet de Kierper all erausgezunn, well e gemengt huet, e muss et lass ginn, well en eben nach net um neiste Stand ass. Voilà, dat heescht eigentlech just de Kierper austricksen. Dat maache mer, mee soss ernärungstechnesch gi mer guer net drun, well d'Form gutt esou ass wéi se ass an et kann ee vill domadder futti maachen. Dat heescht, dass een net genuch Kuelenhydrater duerno ësst oder ze vill oder hei oder do, oder kann entweder ballonéieren oder dass een net voll genuch an de Muskelen an esou si mer sécher, dass mer dat op der Bühn stoen hunn, wat mer och elo aktuell gesinn, just eben e puerz méi dréchen. Deementspriechend ass dat perfekt. Jo. Voilà. dat vu menger. Yay! Sou, ech si erëm do. Moment, ustrécken. Sou, fäerdeg am Pain. Ech fuere elo op Tréier bei Sportnahrung Engel, well d'Ticketen hei am Pain sinn ausverkaf. Hunn ech dann gëschter ugeruff bei den Engel a gefrot, ob si nach Ticketen hunn an si hunn der nach. An si hu mer déi och op d'Säit geluet. Da ginn ech dann déi Tickete sichen. Jo, e bëssen Trajet, mee wat mécht een net alles fir seng Leit? Ech war elo just beim Masseur, Recovery Boots man. Wéi erklären ech dat? Dat ass elo schwéier ze erklären. U sech kritt ee sou. Sou Boots un d'Been un an do ass mat Kompressioun, also mat Loft gëtt do geschafft an da gëtt d'Waasser vum Fouss Richtung Becke gedréckt, sou sech fir e bëssen d'Waasser lass ze ginn. Mir hëlleft dat immens fir u sech d'Erhuelung fannen ech. Meng Been déi dann schwéier sinn duerch den Training fillen sech dunn e bësse méi liicht un an ech denken et hëlleft mir och beim Waasser. Muss een un déi Saache gleewen déi ee mécht, dann geschitt dat och ne Pippi Langstrumpf. Voilà, ech hoffen ech kafen elo net ze vill beim Engel. Eigentlech brauch ech näischt, mee vläit huet hie jo iergendeppes Leckeres dobäi wat ech muss kafen, ech weess et net. Wann, da weisen ech iech et. Jo, an dann geet et heem an dann ass, steet näischt méi un. Dach, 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 ech muss onbedingt haut üben fir mäin Stage Make-up. Ech si jo wierklech net esou eng Schminkprofi. Dach, mäin Alldag geet duer, mäin, mäin Fond de teint, bëssen iwwer d'Aen, bëssen Wimpertusch, e Stréch, gutt, dat wat jiddweree kann. Mee fir dann do hei mat Smoky Eyes an dat heescht, dat gëtt eng Sessioun, eemol YouTube, Spigel an einfach kopéiert an ech hoffen et funktionéiert. Ech sinn u sech keen, wéi nennt een dat, also ech ka mat Hänn schaffen, nenne mer dat esou. Ech si keen Trottel wat déi Saachen ubelaangt, ech maache mer jo och meng meng Neel selwer, dat ass absolut guer keen Thema an ech hoffen et geléngt mer. Ech hoffen ech gesinn net duerno aus wéi e Klon, mee dat gesitt der. Wouh! Ech war staark! Ech hunn tatsächlech just Tickete kaf a soss näischt. Ech si sou stolz op mech. Mee ech hu genuch doheem, ech hu genuch doheem. Ech kréien dat guer net alles giess e Sonnden an dovun ofgesinn muss ech duerno méindes erëm meng Diät ufänken, well et jo 5 Wochen duerno, also 4 Wochen duerno, eng Kéier op d'Bün geet. Also et ass net fir ze vill doheem leien ze hunn, well soss gëtt et schlëmm fir staark ze bleiwen. Schlëmm. Jo, ech mengen och do hutt der mech verstan. Jo, elo ginn ech nach bei emol eng Persoun oder vläit esouguer op zwou Plazen déi Saachen an d'Boîte geheien, also d'Ticketen an dann jo gesi mer weider wat haut nach alles geschitt. Ciao. Sou, dat hei ass den Before. Ech probéieren elo selwer mech ze schminken. D'Kamera geet lass. Jo, dat ass den Setup. Do, do, mäin Light Ring, de Spigel. Kucke mer mol wat dat gëtt. Ech hoffe jo mol dass et gutt gëtt. Vläit maan ech och zwou, dräi verschidden Versiounen an dann weisen ech äech se all. Voilà, bis duerno. De Look. Look Nummer eent. Boom! Sou, éischte Look. Ech man mol enk e bësse méi hell. Gefält mir perséinlech elo net sou gutt. Ech mengen, meng. Meng Lëpse sinn ze däischter. Mäi Gesiit ass net gutt konturéiert. Ech wëll e bësse méi eppes Natierleches. Also erëm erof mam Make-up. Ech muss e bëssen nach eppes do dranner leeën, he, nach e bësse léieren. Geet. Ech muss vläit nach méi konturéieren hei. Ech elo d'Lut kucken. Teste mer mol. Zweete Versuch. Sou, bësse méi konturéiert. Besser. Ech gesinn net méi grad esou krank aus. Meng Aen fannen ech u sech ok. Ech mengen et sinn d'Lëpsen déi mech e bësse stéieren. Ech probéiere mol eng aner Fuerf an de Lëpsen. Deen ass e bësse kromm gepecht deen do. Sou, dat hei ass mat bësse méi natierleche Lëpsen. Sou, Look Nummer 3. Dat ass elo wierklech rout rout. Boom! Look Nummer 4. Nee, Spaass beisäit, ech hu mech elo mol erëm ofgeschminkt an gi mengem Gesiit elo mol eng kleng Mask, well jo, war zougepampt. Dat hei ass elo Vichy, ech mengen déi hunn ech aus der Apdikt, an wann déi elo duerch ass, déi dierf just 3 bis 5 Minutten awierken, da gëtt déi hei drop gemaach, eppes fir d'Lëpsen. Do weess ech just net méi wou ech se hier hunn. Frankräich steet hei drop. Hunn ech déi kaf? Ech weess et net. Mee soit. Voilà, dat war mäin Dag vun haut. Net mega interessant. Ech muss elo mol hei nach de gehirlose Bordell raumen. An da sinn ech mol gespaant, wat dir mir rot zu mengem Stage Make-up an ob der nach Verbesserungsvirschléi hutt. Ech sinn wierklech frou dodriwwer, well ech sinn ech sinn net esou déi Make-up Tussi. Ech ginn eens am am Alldag an ech hat wierklech scho meng Krämpes mat de falsche Wimperen. Mee dat waren elo, ech hunn eng bëlleg Zort kaf. Déi do fir ze üben an dann hunn ech fir op d'Bühn hunn ech eng Kéier déi hei vu Make Up For Ever, déi sinn och bei wäitem méi schéin, déi, voilà. An fir déi nächst Bühn hunn ech dann nach vu Revlon dobanne leien. Wann déi do mer awer elo ganz gutt gefalen, da ginn ech nach eng zweet Zort esou kafen, well kann ee vläit och nach eng Kéier benotzen. Kann een déi nach eng Kéier benotzen? Ech tusche jo do net driwwer. An déi hunn do sou eng Bande an déi gi jo festgepecht mat Pech. Mee déi grouss Fro ass, Kann een se nach eng Kéier benotzen? Wann dir et wësst, da schreift mir onbedéngt, well ech sinn eng Päif do dran. Jo, voilà, dat war mäin Dag vun haut. Ech. Wéi gesot, raum elo déi Mëscht, ech iessen eppes an dann gëtt dee Video hei nach geschnidden an eropgelueden, fir dass e muer Moie fir iech prett ass. An da gesi mir eis muer Moien erëm. Ciao, ciao!